Nghymru, mae gan bob blentyn a pherson ifanc hawliau. Dyma'r pethau sydd angen ar plant a phobl ifanc i dyfu'n hapus, yn iach a diogel. Mae hawliau plant wedi cael eu ysgrifennu mewn rhywbeth o'r enw Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Plentyn. Enw arall mae pobl yn defnyddio yw y CCIHP, neu'r UNCRC. Mae'n swnio'n gymhleth, ond dyw e ddim. Yn 1989, roedd llawer o bobl bwysig wedi cyfarfod mewn adeilad o'r enw y Cenhedloedd Unedig. Mae'n fan lle mae pobl o bob ran o'r byd yn dod at ei gilydd i amddiffyn hawliau pobl, ac i wneud y byd yn lle gwell. Buon nhw'n siarad am yr holl problemau mae plant a phobl ifanc o bob ran o'r byd yn ei wynebu bob dydd. Yna, fe wnaethon nhw ysgrifennu restr o bethau sydd angen ar bob plentyn a pherson ifanc i dyfu i fod yn hapus, yn iach ac yn ddiogel. Meddyliwch am y restr hon fel llyfr, gyda llawer o bethau dylai bob plentyn gallu gwneud neu chael. Pethau mae ganddyn nhw'r hawl i gael, a dyna beth yw Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Plentyn. Restr o hawliau fydd yn helpu i gadw plant a phobl ifanc yn hapus, iach a diogel. Mae bron pob gwlad yn y byd wedi ymrwymo i'r confensiwn hwn. Mae'n rhywbeth mawr ac mae'n bwysig iawn bod ti'n gwybod am y hawliau sydd gen i ti. Mae gen i ti'r hawliau hyn unwaith ti'n gael dy eni, ac mae'n bwysig bod pawb sy'n gofalu amdano't yn gwybod amdanynt hefyd. Cyfrifoldeb oedolyn yw sicrhau dy fod bob amser yn cael dy hawliau. Mae llawer o hawliau'n gwneud yn siŵr dy fod yn cael y pethau sylfaenol, ond hefyd y pethau hanfodol sydd ei angen arno ti. Fel cael y hawl i wisgo dillad, bwyta bwyd da, a byw mewn lle diogel. Ond mae yna hawliau eraill nad oeddent efallai wedi meddwl amdano. Fel y hawl i addysg, a phrad bod ti'n cael yr addysg honno. Mae gen ti'r hawl i gael personolaeth unigryw, talentau a photensial unigol i ddatblygu. Felly beth bynnag yw dy sgiliau. Dylai ti gael dy annog i fod y gorau y gallu ti fod. Hefyd mae gen ti'r hawl i roi dy farn ac i adolyn rhain arno ti, ac i gymryd hyn o ddiffryf. Mae 37 yn rif pwysig. Does dim hawl gyda unrhyw un dy gosbi mewn ffordd greulon neu niweidiol. Os mae unrhyw un yn gwneud hyn, mae angen i ti ddweud wrth oedolyn rwy ti'n ymddiriad ynddo. A fy phethrin yw rif 31. Mae gen ti'r hawl i ymlacio a chwarae. Mae'n bwysig bod ti'n gwybod am dy hawliau, achos bydd hyn yn helpu ti wybod sut dylid i gael dy dri. A gallu ti wybod am yr holl hawliau hyn wrth edrych ar wefan Comisiynydd Plant Cymru. Yng Nghymru, mae yna dim o bobl yn teithio amgylch y wlad i wneud yn siŵr bod pawb yn gwybod am hawliau plant, ac yn gwneud yn siŵr bod plant yn cael eu hawliau. Mae'r tîm hwn yn cael ei arwain gan rhywun o'r enw Comisiynydd Plant Cymru. Mae Comisiynydd yn amddiffyn bob blentyn sy'n byw yng Nghymru, beth bynnag o ei gwahaniaethau. Mae'r Comisiynydd yn gwrando bob amser i ffeindio mas beth sydd angen arno nhw, beth maen nhw'n poeni amdano, a sut maen nhw'n teimlo am bethau gwahanol. Bydd y Comisiynydd yn siarad i fyny ar ran plant am bethau sydd ei hangen arnynt, gan rannu beth maen nhw wedi clywed gyda phobl sy'n gwneud penderfyniadau am fywydau plant. Hefyd, bydd y Comisiynydd yn herio'r bobl hynny sy'n gwneud y penderfyniadau, eu hannog i wneud newidiadau a dweud wrthyn beth maen nhw'n fod wneud mwyn gwneud bywyd gwell i plant yng Nghymru. Mae'r Comisiynydd yn sicrhau bod plant yn gwybod beth yw eu hawliau a sut dylent gael eu trin.
Os yw plant neu oedolion sy'n gofalu amdano nhw yn teimlo nad ydyn nhw'n cael eu trin yn deg, yna gall y Comisiynydd helpu a rhoi cyngor.